Kita udah sampai Lampung Bakauheni. Aja baru jalan kita. Baru jalan kita tadi berhenti tadi kan? Ada cetak saya, cetak kayaknya, nggak dalam ya? Iya, tapi pas kenyataannya juga. Pernah saya kan di ini Pak Danau Toba kan? Wah cetak guys, pas jebur, aduh benar, pas jebur, lumpur semua, aduh. Sekarang kita udah di Lampung, di Bakauheni. Ramai juga Pak ya? Ramai juga ya? Belum pada sadar ya? Lihat, berarti kita diprioritaskan kayaknya nih. Mana tuh? Itu aja berhenti tuh. Ya kan? Baru naik bus lagi, apa naik mobil?